Tala Fou le whaapoponga mua Tala Fou mai le siufofongo le lau mua i Wellington e mole nei taiao. Se fululimo Novema lua fe lua wha. E ono ngā poti e whakahe. Hawana! Hapaka manu whiriti a koeu! Ha kamate, kamate, Se vaenga o le haka pe ona taitai nei le tamaitai o hana rafiti mai pi Clark o le suifai puli o le te pāti Maori na whaalawelawe ai i le taimi o le pālota i le whaitaunga mua o le pili o le Treaty Principles Bill i le palemene i le asoana nafi. Ua pasi ai nei lo na whaitaunga mua le pili tau whaofi a le taitai o le Act David Sāmoa ma o le mafua anga autu o le pili ina ia whaatulanga mai i le palemene po o le ale winga o mata upu whaavai o le wheangainga whaamanino ma whaamausali ma whaatala noa le atunuu po o le alo na tūlanga i le whaavai o le atunuu o le whaipule a le Labour Willie Jackson le ulua i whaipule na whaatula i ese e le fofonga whetalai mai le maotafono ina ua ia lafo ni whaamatalanga i le taitai o le Act David Sāmoa ma wala awina Sāmoa i le pepelo ua soli aitu lafono tu mau o le maota. O le whaipula le pātia Maori hana rafiti mai pi Clark na tuina tui ai se whaasalanga i sili ato na mamafa whaamalolo mai le palemene mo le isi luas fulfai tū la mai le awa ulia na nafi ina uaia taita ia se haka na whaalawelawe ai i le taimi o le pālota i le whaitaunga mua le pili mai ia sasai ina le pepa o le pili na mafu ai o na tāofi e le fofonga whetala i le fono ma malolo mo le lata i le awha i tū la i le saunoanga Sāmoa na ia tā ua ai o mata upu whaavai o le whenga inga o lo iai nei o se whaafita auli o na o le tuina sa alo atu lea o ai a tatau mō tangata Maori i lona talitonunga o le pili o le Treaty Principles Bill e mawai se awa noa mō tangata New Zealand ai le o whale whamasino ma le whaamasino ngā le waitangi e whai ai ni o la taufina ngalo po o le a le whengainga ai manatulo ia sinia o le folasi ai o lea pili po o le tula fono tau whaofi whaatasi ai ma le fesili whaapalota po le referendum o se awala ua matua le tala whengai lava lea ua whaonga ina e tali malo te ai se mata upu te le o le whaavai o le atunuu. Na whaalielo ia o mata upu whaavai po o principles hia ua fuafua le pili a le whainga malo so o whaatasi e toi sui ai le winga o le te tiriti po o le wheangainga e le o atangia mai ai le te tiriti po o le wheangainga. O le asol o anga ai atu ai le hikoi po o le solo te a Maori mo le wheangainga o le waitangi mai Rotorua i Hawke's Bay o na whaanga solo lea i si pitonuu e whaamoemoe taunu mai Wellington nei le vao le aso se fulu walu ma le aso se fulu iwa o Novema e tusa ma leo no awhi tangatana awai i solo te e Hamiltone pei ona lipotia le litio New Zealand. Ua whaaluaina il matanga luenga o la fonga a lātou au nanga o loo nafa ma le tuli loaina o ai Tala Fou po ono ngā tūpea tamaitia onga o loo no fo i whawhato New Zealand ma o loo whaia fo inisio tangi whaale tu la fono i au se tālia ma New Zealand. Ua silia ma le lua tesi ma le tolu fitu piliona tāla ai Tala Fou tamaitia onga o le lua tesi ma le lua piliona tāla o ai Tala Fou o nono ngā tūpea tamaiti mai fafo ma o le toa tele o i lātou e au mau i au se tālia. E na o le lua sfulu iwa pasene o nono ngā tūpea tamaitia o ngai whafo na au sia pei meni ma le tongi na o lātou ai Tala Fou i le sefulu lua masina talu ai. E se lau sefulu ono miliona tāla na whaasoa e le ofiso la fonga mai le talo le tūpea o le tausanga nei e whaamalosia i le tausisia ma le whaamalosia o na toi tongi mai o ai Tala Fou a whana wā onga. Whaalia le pulesilo le vaenga makiti ma fisota inga ale IRD Andrew Scott e whaapea e le osilafia tangata na whaiala tau student loans ma ngā i atunu i fafo e whaupopo pea le tului o ai Tala Fou pe a le tutongi ina peitai o i lātou e le vao le fase fulu ma le 5 tausanga le mātutua le ai te leina le toi tutongi a student loans. Ua iai au nangai au ina ai Tala Fou i Peretania ma au se tālia o lo tausa ai lia tangata nei e tusa ma le fitu a whaingoa na whaaso atu i se au nanga au ai Tala Fou i au se tālia i le kuata mua le tausanga nei mai o mai le taimi nei ua o atu i le toa awhi tangata ua amata o na toi tongi ai Tala Fou o le ata mawhaifo i le ofiso la fongai ave nisio mata upu i whaamasinonga
Mai ono mawhai ona awe e se whaamalosi mai tupe mai o lato tutongi, pe ale usita ia tusi ma fe autus tusia e tu ina atu e au nanga. O le alongo ina atu ele ofiso la fonga tangata New Zealand e toita liu mai i New Zealand, pe a o iaini ai Tala Fou, e silia ma le afe Tala. E tusa o le se fulu afe mai le se lau se fulu afe o tangata anu o New Zealand, sa iai ai Tala Fou i le IRD, ua toi fo i mai i New Zealand. O le asosa nei o le amatai o na mawhai o na whao ngā pe patala tupe ma telefoni e tutongi ai pa se mo feo ingai pasi no foafi ma waa i au kilani. E otometi o na tutongi le pa se atoa mo le tangata matua pe a whao ngā le pe patala tupe pe tutongi telefoni fe avea ai ua iai api po o apps e tutongi ai whaatau. O le asolo o wha moe moe whai ai se whaasida silanga whalawa i tele ale o fiso whalawa inga au kilani e whaatatau i lea suinga fou. O se la asanga mua mo le porkalame o le National Ticketing System mo feo inga lau tele le atunuu. Le ai wha moe moe e amatalia i Canterbury le tausanga fou ma whaatasi atuai ma au kilani i le luafe lua ono. Whaalia le suipule nu o au kilani Desley Simpson o ia suinga o le awha o ngai pe patala tupe po o cards. E tutongi pa se feo inga lau tele o se suinga le lei tele lea mo au kilani. Ma ave e se ai le isi pa pui e mafuai o na whaatutunga ta isi tangata e wha au ngā feo inga lau tele. Ua whaamaunia mai le Food Safety a New Zealand o le saunga le mua le tāpenanga o moa na mafuai o na mamaita maiti o le University o Canterbury. E silia ma le se lau limas fuluta maitia o ngana afia ina ua umo na tau mawhase mea ai na whaonga ai moa na tāpena ina i le Uni Hall a le a onga. Na toa tele na whaasuati mai i whaamalama o na ua le au i whaleui o le o le te uina o moa i le aisa ma le whaavelaina na mafuai le mawai o siama ma mafuai o na mamaita maiti ya onga. Ua whaalia ini whaamaumaunga le ACC e lua se lau wafe lau whainga o talosanga na tuuina atu sa tutongi mo tangata na manunua a o whaingaluenga mai a inga talu mai le amatanga o le lua fesfuluiva. Ua whaititia le o whainga o talosanga fou sa tolu lima afe valu se lau iwa ono i le tausanga e lua fesfuluiva ai ua tolu lima afe tolu se lau tolu ono i le lua afe lua tasi. Tolu sfulu afe fitu se lau sfulu tasi i le tausanga e lua afe lua tolu ma le lua sfulu fa afe tolu se lau maleiva mai le tausanga taluai e o mai le taimi nei. O manu anga e mafua mai i le tasi inga o ni mea mamafa le ai pei ona taatele i ai. Mai ono afe fitu se lau lua se fulu talosanga mo ia manu anga na to inatu mo le nei tausanga pei ona whaalia le ACC po o le ofisa o tau i o whaalavelave whaafua sei. E pito e ai manu anga e mafua mai le lepa le ni o le tu po o le savali ma le nofo. E la tai le fitu se lau fitu sfulu tangata i le tausanga e o mai le taimi nei na manu nua o na ua whaina po na ivia o whaingaluenga mai le fale. E lata i le toa tolu se lau na mu. O le vaenga pito i lalo papa atua ma le tua sivi. E pito ta atele lava i vaenga o le tino e manu nua. Pito i tama i lima ma lima matua. E silia ma le valu se lau miliona tālana whaaluina e whaatupea i tonga fitinga mo manu anga i tangata whaingaluenga mai to tono a inga. Mai le luafe sfuluiva e o mai le luafe lua wha. O le see, solu po o le pau. E pito silio na tele tupe e aluai o no manu anga i to tono New Zealand. E tu sa male fitu se lau fitu sfulu afe tangata New Zealand manu nua o nai susulu se pe pa ui so o se tausanga. Ai o le fale lava le nofuanga pito silio na taatele e tutupuai ia manu anga. Na whaalie Jim Roberts o se pa anga i le Keith Henry. O le tiute maasani a whaliwhaingaluenga sa iai i lalo o le tula fono le soifua malolo ina ma le saunga le mu i whaliwhaingaluenga. O le whaamauti noa lea o le saunga le mu o tangata whaingaluenga peitai e le tataona ngatai i totono o whaliwhaingaluenga ai i au fiai ma le whaingaluenga i le fale. Na tolopo whainga malanga le New Zealand ma le Qantas e pei fo e o isi kamupaniwa alele sa wha moe mo pali ona o le fuefu po o le aso mai le maunga mui pali ua lilo fiai awala e uia eva alele o le aso tolo novema na paa i le maunga o le laki i le wataupi na malili waitangata e o atu i le toa se fulu. O le vailuanga o le po na paa i le maunga na wheleleia e aini maaola ma saa afia inisi o nuu petu sa ma le 4 kilomita le mamau e se mai ma saa muai mafale. E toa tele tangata na leto e mawai ni mea e nonofo ai. Na whaalia i le New Zealand o le tūlanga o le fuefu ma le asu ona o le maunga mu i le awala mai au kilani anga i atu i pali na mafu ai o na tolopo malanga a le NZ ono lua ma le NZ ono tolu i le aso lulu. Tala Fou ia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.